Kapitan Enteng! Ahay! Unayen ko, asawak. Agsusuyaapka ket agsapa pay laeng. Makaturturogak ngarud, Angkel. Na, napanam koma idi rabii ket dikay met nagronda. Adda napananmi ngamin, Angkel. Idiay? Nagkuyogkami ken ni Tata Badong. Ah. Napankami idiay kasaran. Na, ah. Ammoyo metten ti baro, Angkel. Ay, unayen, napankayo manen nakisala. Ket wen a, nagadu ngarud a babbalasang, nagpipintasda. Saan a makauma a buybuyaen ti kinapintasda, ha? Ay, dayta la ti ar-aramidenyon. Imbes nga agrondakayo, saan, ta dayta makipaspasken ti ar-aramidenyo. Saan a bali a, agrondakaminto inton sumaruno. Ay, wen a, kasapulan ti panagrondayo tapno agtalinaed ti peace and order ditoy barangaytayo. Ay, maestresak a talaga kada Pare Badong ken Kuarog. Apay kadi, Enteng? Wen a ta amin a pasken. No adda pasala, mapanda. Imbes nga agrondada. Ay, unay met daytan nga agpayso. Maysa met daydiay a Pare Badong. Imbes a bagaanna ni Kuarog, isu pay ti mangisungsong. Ay, kasla saan a lakay daydiay a Pare Badong. Ay, kasaritam ida a dua. Namin-adun a daras a kinasaritak ida. Masurotak. Didak patpatien. Diak ammo no ania ti aramidek kadakuada. Diak la ngamin kayat ti agunget ket. Ta amangan no isu manen ti gumurguraanda. Salbag ketdi. Ala, husto daytan, Enteng. Ay, makaisawangka lang iti dakes gapu iti rurodmo. Apay nga inruarmo diay kabarbaro a polo shirt ken pantalonmo, Badong? Dimo man pakibibiangan daydiay, Tuyang. Amangan no makunes pay. Ha? Mapankayo manen makisala idiay sentro? Ay, na, Badong, dayta lattan ti ammom nga aramiden. Makipasken, makisala, makiapa. Naa. Ania aya ti problemam ket isu ngarud ti pagragsakak? Wen, saan a dakes ti makiragragsak, ngem saan koma met a kanayon a. Nagadu pay ti nasken a trabahom idiay bangkag. Makauray dayta! Ngem ti pasken a papanak, no malpasen ket awanen. Imbag koma a no adda take two ti kasar ket mabalin. Ay, salbagka ketdi! Diak ammo no ania ti ibagak kenka. Amin nga ibagak, adda latta rasonmo. Ket husto met ti ibagbagak a. Ala, wen! Sika manen ti husto! Na. Nagadu a babbalasang, Tata Badong. Wen ngarud, Kuarog. Ay na, makaay-ayoda a kitkitaen sika. Dida metten irugi ti dance for all. Ay na, urayem a, Kuarog. Basta, Tata Badong. Siak ti mangisala idiay balasang a nakabistida iti pink. Wen kadi, danagmon aya. Amangan no unaannak manen. Dika ngamin agbaybayag a. Ket urayem pay a ti go signal ti Toastmaster. Makaammo ditan, Kuarog. Basta no ibagada ngaminen a sala, dika agkapoy-kapoy tapno didaka unaan. Ay, Kapitan, pangngaasim, tulongannak koma. Apayen, Mare? Ay, awanen dagiti irikko. Awanen idiay kalapaw. Innalada amin? Saan met ketdi, Kapitan. Adda imbatida nga uppat a kaban. Ngem ita laeng met a mapasamak ti kastoy. Apay ngamin nga awan ti agronda a barangay tanod? Dida met ar-aramiden ti trabahoda. Sayang laeng ti honorariumda, ta dida met ar-aramiden ti obligasionda. Ala, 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 Mare. Aya, bilinek dagiti tanod nga agronda inton rabii. Ay, wen man, Kapitan, ta nay, sayang dagidiay tinakawda nga irikmi. Nagrigrigatak iti mano a bulan. Takawen laeng ti tao nga awan asina. Ala, dika nagsangit, Mare. Kaasi laeng dagita matam. Pangngaasim met a, Badong. Agbalinka koma met a responsable nga asawa. Ania? Mapanka koma idiay bangkag, ta inka iyawid dagidiay irikta. Apay pay laeng nga iyawid? ket adda ngarud kalapaw a pangidulinan idiay. Ania nga idulin? Ket no natakaw diay lima a kaban, up-uppat laengen a kaban ti nabatay. Ania? Wen, idi rabii a tinakawda, addaka idiay sentro nga agin-enjoy a makisalsala kadagiti babbalasang, ngem dimo ammo a bunbunagenda met gayamen dagiti irekta. Na, iramanmo manen ti ar-aramidek. Huston, Tuyang, dimon isidir. Gapu ta basolmo ti amin. Na. No pinatinak koma idi imbagak a bunagem diay irek, saan siguro a natakaw. Huston, kunak met. Wen, basolkon, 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 dimon ulit-uliten. Unayka metten, Tata Badong. Dimo met sardengan nga isala diay balasang a kursonadak. Ay ket, basolmo a, Kuarog, agkapuy-kapuykanto met ngamin. Ania? Apay, adda kadi problemam aya? Saurka, Tata Badong. Nagkaduata nga immay ditoy, ngem agawannak ketdin. Na, apay, nobiam aya diay babai tapno ipagelmo, a? Ania? Hustoak met saan aya? Awananka talaga iti bain, Tata Badong! Na, dinak ngarud bugkawan a, Kuarog! Gapu ta agruamkan, Tata Badong! Hey! Husto dayta, Tata Badong, Chief Kuarog! Peso! Dikay agapa! Tulungan kayo dito. Ay, ngarud ti nagkuyog nga immay. Agruam ngaminen daytoy a lakay. Husto dayta! Sika ketdi a, Kuarog! Kunam la no sinoka a mangipagel iti balasang! Ay, awanen, Mari Banang, Mari Kuanang, talaga nga agkonsumisionakon. Apay aya, Mari Tuyang? Diak maanawan ni Badong. Tunggal adda madamagna nga agpasken, mapan. Saan pay ngarud nga agawid a dagus? Uray la tallo nga aldawna idiay ayan ti pasken. Ay, agpadada ngarud a ken ni Kuarog. Ay, ket wen a, ta isuda ti agkuykuyog. Ay, ngem ti dakesna, agapada met no addadan idiay ayan ti pasken. Ay, mangibabainda a dua. Ay, imbagamon, Mari. Ngem naimbag ken ni Kuarog a ta baro. Ni Badong ngay, laklakayanen. Ay, imbag a ta saan a kasta ni Kapitan. Wen a, ngem agkonsumision met. Kasano met ngamin? Awanen ti agrunrunda. Ta ni Kuarog a mangidaulo koma, sabali met ti ar-aramidenna. Wen ngarud, Mari. Isu nga ultimo irikmay, natakaw. Isu a masayanganak la unay. Ay, sayang nga agpayso. Ay, bareng maammuan no asino ti nangala. Ha! Napnapanam manen, sika laklakayan? Dinak man bugkabugkawan a kasta. Talaga sakitka iti ulok! Dimo patpatien amin nga ibagbagak! Ulit-ulitemto met ngamin ti ibagbagam! Gapu ta dimo tungtungpalen ti bilbilinko kenka. Kitaem man, pinurosda amin a bunga ti pallang a mulak gapu ta dimo kinargaan iti alad diay pagpagnaan. Aha! Ha! Isu nga awanen ti namnamaem nga apitenta nga ilakota koma, nga igatangta koma iti naimas a sidaen. What? Ah! Dika man agingli-inglis dita, sika? Manipud ita, dikan pakibiangan, makaammokan iti biagmo! Aldawen ngem nakauldagkayo pay laeng a nasangpetak ditoy balayyo, Kuarog. Ay, Uncle Enteng. Ay, siak ngarud. Anian dayta langayo? Nakapigpigsa ti init, ngem nakauleskayo pay laeng. Ay, pare. Ay. Nagalas a kitkitaen. Ay, sika, Kuarog. Naaldawanka a nariing, ngem dika met simmurot kadagiti dadduma a barangay tanod. Napankay nakisala, ania? Kua, Uncle. Kayatyo, ta dusaenkayo nga uray laklakayankayo? Ay, saan, Uncle. Pangaasim, makirundaakton inton rabii. Siguraduem a, Kuarog. Sika met, Pare Badong. Addaka ditoy a matmaturog. Idinto ta makumikom ni Mari Tuyang idiay bangkagyo. Apay, napanan ti konsensia ken asim? Ay, kua, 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 pare. Kua ngamin, diay, ay, kua, kua, kua. Naimasanmi metten ti nakiay-ayam idiay kasaran idi rabii. Awanen ti adu a rason. Sika, pare, laklakayanka. Isu a rumbeng a sika koma ti mangbagbaga ken ni Kuarog. Ngem baliktad. Sika met ti mangisungsong kenkuana nga agbulakbag. Ti sumaruno nga agsala ket dagiti kailian ti nobia. Awan met ti mapan, Kuarog. Ay, siakon a. Ay, saan, Tata Badong. Kailian kano ti nobia ti agsala, isu a bay-am ida. Naa, ket awan ngarud ti mapan. Mala, mapanakon. Saan, saan kunak met, Tata Badong, eh? Dinak tenglen, dinak tenglen. Mapanko isala diay balasang a nakabistida iti kulay rosas. Ay, saan, ah? Siak ti mangisala iti daydiay. Siak ngarud. Siak ngarud, Tata Badong. Siak ngarud, Kuarog, siak. Dika ngarud aglakaw, ah. Ket agaagawka met ngamin. Ay, agaagawka met. Dika makibibiang ditoy no dimo kayat a sika ti pagipapasak. Daytoy ti rumbeng kadagitoy nga speaker. Gusto, Tata Badong? Awan ti kabutengko no siak ti makaunget. Pagsaritaanyo a naimbag ken ni Chief dayta. Saan a bale, ta adu met ti babbalasang a mabalinyo nga isala. Didak pabasolen, a. Basol ni Tata Badong dayta, eh. Na! Ay. Huston kunak met, kababain ti kasta. Dakayo ti nagkuyog nga immay ditoy, dakayo pay ti agapa. Daytoy ngarud a, Kuarog. Huston kunak. Kitaenyo man, dakayo pay ti nangparnua iti gulo. Ket gapu ta dinadaelmo ti speaker, Tata Badong, bayadam. Ha? Nagngingina dagidiay. Ania? Ay, ay. Uy, pabayadyo dayta. Agpapaanawakanto met. Ket nagperdika pay iti speaker. Pabaludyo. Bayadam ti speakerko. Ha! Makaammokan iti biagmo, Badong. Awan bibiangko kenka. Na, ay, ituyang, my loves. Pangngaasim, tulongannak kadin, a. Dayta ti mal-alam. Saan a bale, a. Ta nag-enjoyka met a nakisala. Ay, tuyang, my loves, sus. My loves, my loves, ta rupam. Ala, inka mangged tapno adda pagbayadmo iti speaker a dinadaelmo. Ha? No koma dinengngegnak idiay, saan a kasta ti nagbanagam. Ngem saan met. Imbes nga agtrabahoka idiay bangkag, nagbalbalyudong ti nar-aramidmo. O, ania nga ita? Di sika met laeng ti nakakasi. Ay, ay, huston, tuyang, huston. Dimo baliksen pay. Ay, mababainakon. Ha? Adda pay gayam nabatbati a bainmo. Huston a, tuyang. Dimo nayonan ti marikriknak. Ay, pakawanennak koman a. Dinakon pagsasawan. Sige. Saanakon nga agibalikas iti aniaman. Ngem dika pulos tulongan iti pinarnuaymo a parikutmo. Pangngaasim kadin a, diak kabaelan a sulbaren daytoy no sisiak laeng. Kabaelam, Badong. Gapu ta nabaelam ti nagin-enjoy a siksika. Na. Ket tapno agnakemka, panawanka ita met laeng. Ha? Agbakasionak idiay ayan ti kaanakak. Ha? Bye! Goodbye! Na, ay, saan, tuyang? Ay, dinak ibatbati! Please, tuyang! Ania nga itan, Kuarog? Pare Badong, mayat kadi ti masarsarita? Agapakayo gapu laeng iti balasang? Uncle. Sika, pare. Kanayonka a bagaan idi a sika koma ti mangbagbaga ken ni Kuarog. Ngem saan met? Agkuyogkayo, dakayo pay ti agapa. Heh! Nagawan ket a panunoten dayta. Sorry, Uncle. Sorry, pare. Sorry, sorry, ta rupayo. Ania ti maited dayta a sorry, sorry ket nalpasen? Damage is already done. Sorry kadin, Uncle. No ngamin maminsan, denggenyo ti pammagbaga ti maysa a tao. Saan laeng a bukodyo a pagragsakan ti panunotenyo. Kitaenyo, a. Gapu iti essemyo a makipasken ken makisala, nabaybay-anyon ti trabahoyo. Pare. Ket sika, Kuarog, imbes nga agrondaka, saan ta sabali ti papapananyo. Sika met, pare, imbes a tulongam ni Mare Tuyang, saan. Kitam, a, ta natakaw pay dagita irikyon. Ultimo mulayo a pallang, awanen, binurasdan. Ay, wen ngarud, pare. Ket ita, pinanawannak payen ni tuyangko. Ay, anusam ti agmaymaysa. Ket sika met, Kuarog. Aramidem amin a nabaybay-am a trabahom. ken ti obligasionmo iti barangay kabildetan. Ay na, Tata Badong! Ala, anusam ti agtrabaho tapno adda pagbayadmo iti pinirdim. No sala ngamin, sala koma laeng, awan gulo. Ket sika met, Kuarog, dimo baybay-an ti obligasionmo iti barangayyo, kas kuna ni Kapitan. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.